Tahu nggak guys, kalau kucing ini senang sekali ikut berkendara bersama pemiliknya guys. Tapi kucing ini lebih senang menikmati semilir angin dan pemandangan di luar mobil. Hah, gimana tuh? Ya kayak gini nih, dia bener-bener nggak takut kalau jatuh guys. Tapi pemiliknya udah tahu nih kalau kucing ini cuma takut kalau pas ada pengendara lain yang berlawanan arah melampaui mereka atau berpapasan dengan mereka ya guys. Terus si kucing ini masuk lagi kan ke dalam mobil. Kalau udah dilihat sepi, nggak ada pengendara lainnya, dia keluar lagi tahu guys. Dan dia udah nangkring lagi tuh di mobil depan, di luar lagi. Hmm, uji nyali juga kamu Cing ya. Udah, ulah Jair, kamu masuk aja. Kucingmu kayak gini nggak guys?